Esto es De Noche en la Fogata. Presentamos La Gallinita Colorada. Cuento popular, versión de Radio Retrógradus presenta. La Gallinita Colorada. No estés desmotivado, pues, hombre. Eso es mientras lo conoce. Ya era hace una vez que los animalitos de una granja abandonada se quedaron sin comida, ¿sí o qué? Y la pequeña gallinita coloradita decidió irse a pasear por el campo para buscar algo de comida. Entonces primero fue al lado de la vaca. Vaca! ¿Vos querés venir conmigo al campo para encontrarnos algo de comer? Yo no lo haré, hace demasiado calor y pues qué pereza caminar, no, qué pereza, no. Y luego ella fue al lado del cerdo. Y usted pues cerdito, oíste pues cerdito, y vos vendrías conmigo para que encontremos comida. Y que ella hacía así. No, es que yo no puedo. Ay, hace demasiado calor y yo no quiero ni moverme del fango. Y luego la gallinita colorada fue al lado del perro. ¿Oíste, Spike? ¿Me ayudarías a encontrar comida? Wow. En este momento yo no puedo, es que yo no puedo caminar con este clima, pero vaya usted y si vuelve me cuenta, a ver cómo le va y después vamos juntos. Y fue donde el gato y que la miró como un culo y ni le paró bolas. Y finalmente fue al lado del pato. Oíste, pato, ¿vendrías conmigo para buscar algo de comer? Es que yo no sé si puedo ir. ¿Y qué habría que hacer? Y es que hace como mucho calor, yo no sé ni salir del agua. Y a vos cómo te ha ido, y que sí, qué más, y que para dónde vas, y que cómo. Y ahí la tuvo un rato echándole el cuento, y no, y al fin no fue. Y al ver que nadie se decidió a ir con ella, pues la gallinita decidió abandonar la granja por sí sola. Mientras caminaba, pues encontró unos granitos de trigo en el suelo. No, y eso estaba pero contenta. No, esa gallinita no podía la dicha. Decidió, mejor dicho, regresó a la granja corriendo. Y entonces se le ocurrió que pueda plantar los granos de trigo y habría trigo para todo el mundo. Y estaba súper emocionada porque habría una solución. Y al hacerles la propuesta, pues seguro que todos sus queridos amigos pues le iban a ayudar. Vaca, marica. Dice vaca, marica, mira lo que me encontré, granos de trigo y te gustaría ir a plantar granitos de trigo conmigo y hacemos parchecito y nos la gozamos y así se hace más suave el trabajo. ¡Qué pereza! No, yo ya te dije que hace demasiado calor. La gallinita colorada fue y se le acercó al cerdo. ¡Uy, cerdo! ¿Oíste, pues, cerdo? ¿Oíste? Encontré unos granos de trigo todos lindos, mira. ¡Uy, qué alegría, cerdo! ¿Te gustaría plantarlos conmigo? Ay, no, mija, ay, no puedo. No, yo ni puedo hoy. No, el clima es demasiado cálido para ponerse a hacer eso. Mejor me sumerjo en el fango. ¡Ey, Pai! Le dijo al perro, encontré unos granitos de trigo, ¿te gustaría plantarlos conmigo? ¡Wow! ¡Trigo! Es que yo no le veo futuro a eso. ¿Qué vas a hacer con eso después? Si no sería mejor granos de arroz. ¿Y qué tal si encuentras unos granos de maíz que es más nutritivo?
Y es que está haciendo mucho calor, pero si encuentras granos de mejor calidad me avisas y voy y te ayudo. Y entonces se asomó donde el gato, que la miró como un culo y le dio la espalda y el culo porque era demasiado importante. Y finalmente fue donde el pato. ¿Oíste, es Pato? ¿Qué hay, Pato? Pato, vení, encontré unos granos de trigo, ¿te gustaría plantarlos conmigo? Y el pato ahí, pim, pim, pam. Y que primero le sonó, pues porque le gusta el trigo al pato. Y entonces luego le preguntó, ¿y qué hay que hacer? Y que luego le contó una historia sobre cómo le gusta el trigo cocido, y entonces que el pan remojado, y que cómo te ha ido, y que si sé más, y que para dónde vas, y que cómo, y ahí la tuvo un rato echándole el cuento, y al final no fue. Y entonces por un momento pensó en botarlas, no, qué cagadas, no, y bueno, pues entonces, no, pues entonces yo las plantaré yo misma, ¿qué le hace? Dijo la gallinita colorada para sí sola, a pesar de que nadie quería ayudarla. Y entonces varias semanas pasaron y los días lluviosos habían comenzado y la granja seguía abandonada. ¿Sí o qué? Y el hambre se notaba más y las semillas empezaron a brotar, pero también había hierba salvaje en el jardín y pues eso necesitaba limpieza. ¡Oye! ¿Quién me va a ayudar a limpiar el césped? Que justo hoy escampó temprano y está haciendo un día más bonito. No, está demasiado lodoso ahora, ay, qué pereza, hombre. No, yo no puedo ayudarte, dijo la vaca. Ay, no, yo no puedo ni dejar mi lugar, ni siquiera sé cómo salir de aquí, le dijo el cerdo. No, wow, se va a ensuciar. Eso se va a ensuciar. Le dijo el perro. Segura que sí sabe cómo hacer. Empiecen y de pronto le alcanzo a ayudar un ratico. Pero no puedo largo porque tengo que hacer y me tengo que cuidar una pata. Y el gato ni le respondió y la miró con cara de que está este idiota y se fue. Amiga, claro que sí, amiga. Y sí le dijo el pato, pero ¿qué es lo que hay que hacer? Y vieras que no sé si salir del agua. Y que cómo te ha ido. Y que si sé más. Y que para dónde vas. Y que cómo. Y ahí la tuvo un rato echándole el cuento. Y al fin no fue. Pues en ese caso la mejor lo hago sola. Y estaba tan en buena vibra con sus brotecitos de trigo que nos iba a dañar el día que estaba haciendo. La pequeña gallinita roja empezó a quitar la hierba salvaje entre los brotes. Y no mucho tiempo después el trigo empezó a crecer y ahora era momento de cosechar el trigo maduro y el pato se asomó. Pero ella lo saludó y se fue. Y entonces ella se acercó a sus amiguitos y les preguntó si la ayudarían, porque bacano, así podría hacer mejor la cosecha en menos tiempo y de forma más organizada, para que hubiera para todos y para que hubiera más para la granja abandonada. Amiga vaca, uy, qué dicha, el trigo creció y me ayudarías a cosechar el cultivo. No puedo. Oíste, cerdo amiguito, adivina qué, el trigo ha crecido y vos me ayudarías a cosechar el cultivo y van a quedar hierbitas que te las puedes comer bien rico. Uy, no puedo, mija. No, yo no soy capaz, ¿qué le voy a hacer? Y se hundió en el fango. Hola, perro. Y ella le tenía mucho respeto al perro, sobre todo porque es que el perro era bien inteligente. Oíste, perrito, vengo a compartirte la dicha. El trigo ha crecido, amiguito, el trigo ha crecido. ¿Quieres venir a ayudarme a cosechar el cultivo? ¡Wow! ¿Quién? ¡Yo! Por supuesto que lo haría, pero... ¿Y ese trigo sí sirve para hacer pan?
¿Y por qué no mejor lo usas para hacer otro tipo de producto? Hagamos una cosa. Me avisas si no haces pan, sino otra cosa, y con gusto voy y te ayudo. Pero por ahora me voy a quedar acá. Está como difícil. Entonces se fue. ¿Viste? Y el gato se acercó y la saludó con sensualidad porque le gusta que lo vean. Pero apenas vio que era ella, le dio la vuelta y le puso el culo y se fue. Y entonces el pato estaba asomado en la orilla del lago. Y entre que pasaba esto y que pasaba lo otro. Y ese no se perdió detalle. Pato, ¿me ayudarías a cosechar el cultivo? Y al pato primero le sonó porque es que al pato le gusta el trigo, sí. Y luego le preguntó, ¿y qué hay que hacer? Y le contó una historia y le contó sobre cómo le gusta el trigo cocido y cómo le gusta el pan remojado y que cómo te ha ido y que si sé más y me da vuelta y que para dónde vas y que cómo. Y ahí la tuvo un rato echándole el cuento y al final no fue. Nada, pues nada. No, nada. ¿Oíste? Y entonces pues, no, pues nada, lo hago sola. Y le dio como impaciencia. Pero vea, y eso se puso a trabajar y eso le dio todo el día y todo el día hasta la noche. Y ella cosechó los granos de trigo y uno por uno y los cortaba con el piquito y los alisaba con las alitas. Y agáchese y párese y agáchese y párese y eso agáchese y párese y dele un buen rato largo. Eso quedó cansada la pobre gallinita, pero contenta. Ella solita ahí cayó, pum, que eso cayó dormida del cansancio. Y entonces llegó el momento de convertir el trigo en harina y esa gallina que no podía, la dicha. Uy, no, qué dicha. Y entonces fue a hacerle la invitación a los amigos. Y entonces, ¡ey, muchachos! ¡Oy, muchachos! Hay que moler el trigo para hacer harina. ¿Alguien se va a apuntar para ayudar? No puedo, es que es época de dar leche. ¡Ay! Muy duro que no me sale la leche. No puedo moverme ni de mi lugar, le dijo la vaca. Ay, yo tampoco puedo ayudarte, es momento de lamer mi fango, yo ni puedo moverme de aquí, le dijo el cerdo. Y después es hora de la siesta para mí. No, no, hoy sí es que no puedo. Mientras mordía un pedazo de hueso seco, me hubieras avisado antes, pero tan tarde. La verdad es que hoy sí estoy bien ocupado. Y eso como es de difícil. Y usted sí va a poder. Es que usted se la va a ver con la molida del trigo. No, es que yo hoy sí tengo varias tareas y me resulta imposible, dijo el pato mientras picaba arenilla del borde del lago. Y yo no sé bien qué hay que hacer, que ni cómo. Y ahí la tuvo un rato echándole el cuento y al fin no fue. Y entonces la gallina molió el trigo sola y la convirtió en harina. Y entonces ahora sí es que vamos a hacer un delicioso pan, pensó la gallina. Y la gallinita, sabiendo que venía el invierno, ya medio brava y medio tocada porque por falta de tiempo y como medio cansada, y fue a donde los amigos. Y ella quería intentarlo como última posibilidad. Incluso pensó cómo hacérselos más fácil. Y entonces, qué vaca, y vaca voy a hacer pan, ¿te gustaría? No puedo, no estoy en condiciones de trabajar. ¿Y tú, cerdo? No, yo me siento demasiado mal para poderme ayudar. Y se echó ahí en el fango. ¡Guau! Puedo, pero más tarde o mañana le sirve. Como estoy aquí, pero después de un rato le dijo que mejor no. Y entonces al gato le preguntó y el gato creído y ni la miró. Y tú, pato, que estabas tan animado y que me contaste que te gustaba el pan. No, es que yo no puedo y que yo no sé cómo hacer pan y que la verdad, y no fue.
No, esta vez la gallina ya estaba enojada, y solo ella se metió a la cocina y como pudo hizo el pan con la harina que había molido y como pudo le dio de forma con las alitas así y como pudo prendió el horno sin quemarse y toda chiquitica y como pudo metió el pan y esperó a que se horneara. Y al rato, y eso olía, pero mejor dicho, eso olía rico. Y con ese hambre, y que en esa granja ya no había comida, y que estaba toda abandonada. Y ella lo sacó del horno. Y esa gallinita quedó hasta chamuscada, quedó toda quemada, pero ella fue al lago y se echó un buen baño. Y obviamente el pato, porque era el lago, por allá se asomó a charlar. Y la gallinita salió al jardín y recogió las últimas florecitas que quedan de la temporada, ya bien poquitas. Y entonces adornó la mesa de la cocina de puerta a puerta con las flores y le quedó toda bonita, así toda pispa, toda mela. Y entonces más tarde llamó a los amigos a que fueran a la cocina. Y entonces llamó a los amigos y le dijo, parceros, oílos, y el pan está listo. ¿Y a quién le gustaría comerlo conmigo? Y no podían con el olor tan delicioso y entraron a la cocina de la finca abandonada y dando tumbos y que cual primero, uy, al ver ese increíble panzote que se les hizo la gallinita puesto ahí y la mesa y todos los adornos y en un instante todos se hicieron a su alrededor. Muy rico, yo quiero un poco. Hoy justo cuando me puedo parar a ayudar y como me siento de hambriento. Y uy, qué gran momento, gallina. Hoy me alegras el día y todo. Y el otro y el otro y wow, uy, gallina, ay, gallina, uy, gallina. Yo no hubiera creído nunca que ibas a ser capaz de hacer ese pan gracias a mis consejos. ¿Y quién lo hubiera creído? No, ¿quién lo hubiera creído? Le dijo el perro. ¿Quién lo hubiera creído? Y el gato llegó divino y se enroscó al lado y elegante para que todos lo vieran que era el mejor amigo de la gallina y comenzó a ronronear, mejor dicho, almas gemelas de nacimiento y que justo lo que hablamos y que es que entre nosotros nos entendemos sí o qué y que había que hacer y que cómo salir del agua que al fin sí era fácil y que yo sabía cómo te iba a ir de bien, no, y lo que sea de más y que para dónde vas y que cómo y ahí lo estuvo un rato echándoles el cuento del pato. Y la gallina, con una sonrisa de oreja a oreja de gallina que los invitó a pasar, les dijo, ¿ustedes tienen hambre, sí o qué? Y entonces cerró la puerta detrás de ellos y sacó un afilado cuchillo de cocina. Y en abrir y cerrar de ojos, la gallinita se abalanzó y en un acto de justicia poética y bastante sangriento y convirtió a todos sus falsos amigos y colegas en relleno y un nuevo y mejorado plato. Empanadas de cerdo, perro, vaca, pato y gato. ¿Y saben qué, piros? ¿Y qué va? ¿Y creyeron que me vieron la cara de idiota o qué? Y coma mierda. Y es que no puedo, es que no puedo. Es que yo voy ganos a estos. Y esto me lo hice yo y yo me lo hice todo sola. Y lo hice todo por mi cuenta. Y no les dio la hijueputa gana de ayudar. Y no contentos. Y me iban a hacer fallar. Y me iban a dejar metida. Y solo criticaban o me hacían perder el tiempo. Y sabía que había dejado plantado más trigo y guardó relleno en la nevera porque venía el invierno y lo iba a necesitar. Y se sentó a la mesa con una cena digna de una fiesta. Y mientras disfrutaba de su comida, se murmuró para sí misma. Pa, pum, pum, pa, carechimbas, hijueputas. Pues ahora jódanse y quien no trabaja no come.
Y así, la gallinita roja les enseñó a sus vecinos una lección muy importante. Y hay gente que es buena para camaraderías, pero ni son sus amigos, ni son sus colegas, ni que los quieren ver progresar, ni que van a progresar con ustedes. Y nunca subestimen el poder de una gallinita trabajadora y vengativa. Y desde ese entonces, Todos sabían que no era buena idea meterse con la gallina coloradita. ¡Uepa! Y se le asomó un moco con la llorada. Prestárselo limpio. Mañana vuelve y lo intenta otra vez. No vas a atender esas gelatinas. Te quedaron buenas, ¿para qué? Eso es mientras lo conocen. Tú puedes, papi. Dale que tú puedes solo, calidosito. Esto es De Noche en la Fogata. Radio Retrógrados, donde nada es lo que parece.